Skang agane skie ra·atoba. Mande nokko nonoko. Chimani bimungoba lekkarangko. Hi, hello, rimchaksoa angni YouTube channel-ona. Daily routine, bi·sako skul salani, skulchina rimangani, badia skul ine chanchinaba donga, ian Tura MB Rosebud School. Salanti salru ra·na nanga. Ripengrangna anga me·jarang vlog-koba aganatachim anga, gitcham vlog-rango. Man·a dipet anga daily vlog ka·gen ine mingna daily vlog ka·nan somoian man·ja ripengrang, maiko dakgen. Camera-kon rimna man·ja, phone-ko rimna man·ja, nakta rakaia. Phone-de rimna man·a angni jakon dibo camera saksa personal cameraman donga ong·ode, video shoot ka·dimgipa donga ong·ode. Daily vlog ka·na man·aigenchim anga maiko dakenga salanti ua gimikko na·simangna wate mesokatna man·genchim. Daily vlog node uan angni salo jeko anga dakenga bachi re·ra re·enga, mai dakenga ua gimikko kae watanian daily vlog-de ong·genchim. Derang chanchinaba donga, ma·si setnaba donga, wi setnaba donga mo. An·tangni re·rama roramakosa cha·a ringakosa daka ka·akosa video kae wataia ine chanchinaba donga. Indake ong·ja ripengrang, daily vlog de, vlogging video de uan nang·a jeko salo dakengamo. An·tangni janggi tangani bewalko na·a kae wata ong·ode, video shoot kae kae wata ong·ode, uan nang·ni vlog video ong·aia. Vlogging video-ara dingtang dingtang dakgipa bewalrang dongamo vlogging video. Saobade international tour ka·emnako mesokatna man·a, saobade an·chingni biaprangko re·rure mesokatna man·a, dingtang dingtang dakgipa type vlogging type-de dongamo. Niemna angade uan jeko man·a angade kae mesokatenga, angade angni re·rama rorama, cha·a ringa, daka rika, salo maiko dakenga, ua gimikko anga na·simangna kae mesokatenga. Ian angni vlog-de ne ripengrang. Na·simang ong·gija dake ma·si setpanabe, chanchi setnabe mo. Na·simang kusi ong·ode angni video-ko nirongaibo, na·simang ma·si rorongaigen. Rama namja. Mosa rongjade, chini Rongram to Tura ramade. Skul salba nonoko, iana napatjok skul napatemna da·o mande seenga, gari lekka ra·na iba re·bagipako, re·baengjokna, ua, ka·mao. Nichapkuna on·atkuna gari lekka. Sokbaengjok mande. Jekon sengsoaming, gari lekka ra·na ibagipa. Nikatariba call ka·a dakenga bia. Ia, sokbajok hai. Gari lekka on·atkuna bina da·o. On·atengaha. Uaba uan Santi Sangma. Mo. Da·o mande saksade sokbajok, ra·angjok, gore RC gore nigena da·o. Aro saksa re·baenggipako seenga. Ian jong bi·sa baksa seenga. Da·o chassis number print ka·na nangenga nigena RC original-ko bijang on·ata uko ra·rikpilna nangenga nigena bina gari lekka tariatna nangenga, NOC-rang ka·na nangenga, tarina nangenga. Uni gimin nichaksoenga jonggipako, uaba gipin jao ong·ja, re·baenggipa, mija Sukrobar salo ra·anggipa. Isan nisemo lo GRC Smarak bia re·baenga. Iko sengsoenga da·ode nichakenga. Bano nalba donga, uan chingade chingni roronggipa biapko. Skul salbaimina mai roronggipa ian cinema hall gama, Urban Hubs-ni kosak. Balading ramao ne. Sipaengjok gari. Oi. Oinga. Ai, side ka·bo. Kratcha dalo. Oh, ia gari lekkarangko ra·rikpilna man·enga, nigena chassis number-rang print ka·enga, na·simang niangbo mai meke ka·amo. Pencil aro lekka aganata biko anga ra·bana guala emna an·tangde. Chassis print ka·gen da·o. Na·simang niangbo mai meke mai baniko chassis print ka·a ine chanchinaba donga. Niangkande ne. Lekka ra·jok da·ode chassis print ka·gen, na·simang niangbo chassis print ka·ako mai meke ka·amo. Na·simang nikangna man·gen. Copy sa ong·jok. Chassis print ka·manjok, copy gittam nanga, uan NOC bikotbana. Da·o lekkarang xerox ka·kuna, adasa chingade. Pringni kuliama kulijawamo mo, kulienggen okon? Kulienggen okon. Da·ode kulienggen. Garina nomor ong·jam ai. Xerox ka·na ibatsan. Ora maiban dongja, current dongjana. Photo ka·emona, jano print out ka·aignok. Mai ong·ase pringni dike current dongja ode mo mai ke kam choligenna. Salgimik, salgimik ong·enga. Ia Meghalaya government, Meghalaya government, simsakjade. Current-koba tik ong·jaode, rama jal·angkoba name tarie on·jaode, guare suare, rama jal·angba nama, ine ronga. Eish. Vote-kode vote apsan. Vote-kode vote jak chopjole chopjole biam. Maming namgnikode facility-kode public-nade on·jaengamo. Matchotjok sa grong riktaiade. Ian lojer siachmarak. Da·ode an·tang gari ong·aha. Ongsrangkujane bimung. Kalamni a, Abul Kalamni. Bi·sako skul salai dona nigimin lekka, gari lekkarang on·atna manderangko senga aro on·ata. Na·simang nikengaha, nigen aro gari ge·sani mija ra·anggipani. Uan NOC bigotna ba transfer ka·na gari lekkarang tariatna inemina. Ia re·baa jonggipa. Uan nichaka nigen chassis number-rang print ka·emna ra·rika. Amo. Angni duty-de ian. Anga jekon gari palatengamo. Na·simangna bia vlog video mesokatenga. Anga lekkarangko gimikan clear ka·e ka·e tarie tarie on·atenga. Mai mai dakna nanga uarangkode. Maina ka·dongna gita dakemina angaba tarie on·atna jotton ka·enga. Anga tarie on·atja ong·genchim ong·ode bisong an·tangtangde tarie ra·na man·ja. Ukoni gimin an·tangan gari lekkarangkoba tarie tarie on·atenga. Nigena na·simangba je jerang gari ra·na sikenga ong·ode angchi, angni gari palanirangko na·simang angni upload ka·ataremo. Na·simang garirangko nikengamo. Ua garirangko na·simang ra·genchim ong·ode anga na·simangni bimungoba lekkarangko tarie on·atgen. Na·simang contact ka·e re·babo. Iona ra·anga ong·ode anga na·simangni bimungon transfer-rangko, lekkarangko ka·e on·atgen ne. Da·ode anga nokchina re·pilenga. Da·o anga Chitokjap Rongkon sokna am·engaha. Derangittim area nona sokenga. Mikkangna wana am·engako simboka. Na·a service namako dakgenchim ong·ode, manderang nang·ko ka·dongchakna man·amo. Je jerangan nang·ni namgipa kam bewalko nikemana mandeskara nang·o, ango ka·dongchakna man·a gimikan. Uni gimin mandeskara an·ching name dake dangdike on·na man·a nanga. Ong·ode mandeskaba an·chingo kam chakgen aro an·tangtangan mikkangchi janggi tanganioba chu·sokaniko man·rorogen. Maina mandeska mandeska dandangrike janggi tanggiparang ong·amo. Uni gimin mandeska mande dandangrike janggi tangani kride mande mandeskao ka·donggrikna nanga an·chingara. Ango trust ka·ja ong·ode, ango ka·dongja ong·ode, na·simangni janggi tanganiba maibagen. Aro angaba na·simang ka·dongjagenchim ong·ode, ango trust ka·jagenchim ong·ode, angni janggi tanganiba dal·roro churorona man·jawa. Uni gimin mande mandeskao janggi tanggriknade ka·donggrikna nanga, trust ka·grikna nanga. Unosa an·chingde dal·roro churoro ong·e janggi tangna man·gen ripengrang. Da·al Guwahati re·angna am·achim, Guwahati re·angjaha, uan gari lekkarang on·atna nanga aro gari lekkarangko ra·chaksona nanga, uni gimin Guwahatide re·angskajaha. Na knalo re·angskagenko na Guwahati re·angnade chanchiachim, re·angna man·jaha. Tangka sokbajokna, angnaba YouTube-ni check ka·na ong·aba tangka bank-cha. Bank iangkuna, re·angkuna. Se, check ka·na. ATM-rang expire ong·jok, angni ATM-ara. ATM expire ong·a, da·onan ATM maiba sokbakuja, advance sokane nachim, advance-an sokja angnade, mai akase, gipin angnade advance sokana. Expire ong·na antisa skang sokbaena, antigni skang sokbaena, nena salchi 5 skang sokbaena. Angnade niba expire ong·na skangba sokbaja, expire ong·ani jamanoba sokan sokbakuja. Uni gimin mamung daknan man·jaenga. Da·o bank-chi re·angenga, bank-chi re·angemna check ka·gen, aro tangkakoba nangenga, withdraw ka·narang nanggen. Ian chingni Rongram Bank kosako. Ian, jetpet aiboda jet ra·ba. Bostu ra·a, bank-oni ogonjok, neona bosturang ra·a. Apo. Nitsa bide hai dakate, gumigiparangde. Hai naba hai dakatpo. Hai dakat. Again. Acha, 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 again. Why again? Party dongja. Party dongja. Bira, betul na? Vlog-ko ia ignok ne. Chinese na mijok na. Yang na. Sel roti mo. Sel rotirang dong dei. Singara. Sa singara sagan. Ia sel roti. Soba soba chai nikkuja ong·ode Nepali pitha ine agana sel roti. Debabo Rongramo. Mana chai ninakode. Ina baksa chutney donga. Mai spoon chutney, spoon aro motor chana. Baksa chutney tarigipako on·gen. Samosa cha·name meeting cha·gija. Nigimin da·o Maggi breakfast. Da·o samosa. Sel rotiba dongachim, sel roti cha·ja. Sawa sawarang sel roti cha·gija, chain pujang ori ino man·gen rongramo. Damde. Sel rotiko dam koti? Ha? 10. Ge·sa 50 dake, sel roti. Uno se je jerang sel roti cha·e roti. Rongram bajaro man·enga. Nepali pitha ine agana ukam sel roti. Plus chutney donga. Spoon aro cha·na. Bostu oknana, sani bostu, sani palon sokba hai. Sokjok, man·jok, bostu. Beta na jong 1000 nangamo? Sinchi meri, de, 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 de. 1000 mo? Ane jong ne? Ra·jok sam man·jok, gimne re·pil nok. Balwa nangana asonge dongenga da·ode ino. Manone chanchiba donga, na·simangde ma·siatjanaba donga ian Wakalsingni sepango. Aro Patiasa SR Complex-ni opposite, aiwa ki·sangchi nikatna, Elevate Gym donga iano. Body building ka·nagiparangde, Tura jerang, Turao donggipa ma·sigiparangde, Elevate Gym donga, uno ia janggilo, iano ka·na man·gen. Na·simang, ian maternity-ni opposite-o ne. Oenga, angade bi·sa skul salbae dongemona mande sengjoljol gari lekkarang ra·na ibagiparangko nichakengachim sokbakujaenga. Baken aro time pass ong·aijok chade. Anga saksan ong·ja, saksani chanchinaba donga. Ia aro iachi saksa donga. Boningtang. Adinga dakenga bede. Sohanni Xerox dakaia bede. Sohan Xerox dakna ma gusmang donarangan. Mija video ge·sa anga Umpil Malikni gimin tariataha, na·simang nika aro bang·batan angna support-ko ka·atenga, aganatkuba man·a dipetde, by chance-ni mikkangchi bia video-rangko nike tarie rorong, ode na aganatkuaibo nemna aganatenga. Mitela na·simangni nike angna support-ko ka·atanina, oe anga aganatgen, bia angni kosako da·o haida maikobarang video tarie dapa ong·ode, angni kosako anga tarie dapataigen, aganataigen, angade tari nidik manche, ka·o nangmanche nade aganatenga da·ode. Mo bikode aganataha. Bija skang jagni skang agane skie ra·atahachim, dengba ua jagnini skang agane skie ra·atoba. Bia kema bipilakachim, kema biaba baleke chol·eke bia kema bia nui kosakoba bia maiba. Na·simang nikna man·a. Balek chol·ekesa, dal·batako respect grisa bia kemarangkon bia maiba. Dengba uarangkoba chakchikaichim, ong·nikaichim, deba bini batrue daken video-rangko tariani gimin anga aion man pile nikani gimin, anga madrang maharikoba aganataengjok, madrang maharirang biko maiba ra·chinamo. Dena na·simang soba soba sepanggiparang donga ong·ode agane ra·atbo ba angna contact number-ko on·atbo, barima basani maharini contact number-rang donga ong·ode ba bisongni songni mahila somiti ba me·chikmarangni dol group-rangmo songko nokko dolgiparangni phone number, contact number-rang donga genchim ong·ode na·simang angna contact collect ka·emna on·atpabo anga golpoatgen, mai maike aganatna chim aganatgen. Mo maini gimin nie dongenga uarangko question ka·gen. Haida chanchinga anga YouTuber-ara, an·ching YouTuber-ara emna jekoba daknama nemna ramo chanchi man·enga. Kumonganiko on·atpana sika na·simara kumongpagenma ang baksa. Mande nokonsa roba chika. Skul salneba joljol, on·tisa kam nangana. Mande nokona, namchiktangrangni nokona roba. No, mi song·atanako mi cha·gen, mi cha·emana. Iano skul salnaba somoi ong·aijok, iano skul dokani somoiba, skul sale ong·a. Mi cha·jok ong·jok. Da·ode on·tisa, neng·takemana, rest ka·emana, re·nana gita re·gnok. Skul jokbajok, iano petrol pump-o petrol chipe donenga. Sokbajok nokona. Nikona fridge-o mai donga, ringani. Lassi, Coca-Cola, ice Coca-Cola donga de. Eba ian jokte, ringkuna. Tenok. Ninga. Ayo, bangma. Da·o attamjok, ba·ra sikata tariatna ra·ba, bajarona. Banon Rongram bajar. Namia, venga. Rongram bajarona, niemna sikatenga ba·ra on·tisa. Angni ba·rako. La, sakantikon ia video-ko bone chakchike nianina. Angni bimingkon Tiku Pirko siachmarakni mina. Nisimoni aha Tiku Pirko official channel-ko. Ian da·alni vlog-kode iano dontoete ripengrang. Ia video-na bone chakchike nianina. Nitusienggipa sakantikon mitela. Mikkangchi angni gitalgipa video-rangko niksotaina, nisotaina skangode, na·simang ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangko, jerakode angni gital gital video upload ka·to skanggipa notification-ko na·simang man·sona gita aro skanggipa video-ko na·simang nisona, sona man·a gita. Ina ripengrang, da·alnade iano dontotenga. Bye bye.